Hoz dauh mbuo hoqc taux ih hnoi oc, ziangh jienv nyei jiu-baang nyei juoqc setv. Ko^lo^si Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc mingh taux 14 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi daaih yie doqc mbuo mangc jienv fai mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx linh wuov liuz nor yie doqc jienv mingh oc hnangv nor. Ko^lo^si Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc mingh taux 14 yiemc doqc ndaauv nyei. Naaiv Baulo fiev daaih bun Ko^lo^si Saengv nyei jiu-baang ninh hnangv nor gorngv, Yie Baulo ei Tin-Hungh nyei eix zoux Giduc Yesu nyei gong-zoh. Yie caux mbuo nyei gorx-youz Ti^mo^tai fiev fienx bun meih mbuo yiem Ko^lo^si Zingh, Tin-Hungh nyei mienh, dongh ziepc zuoqv nyei sienx Giduc nyei gorx-youz. Tov mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh ceix en ceix baengh orn bun meih mbuo. Yie mbuo haaix zanc tengx meih mbuo daux gaux, yie mbuo zanc-zanc laengz zingh mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die, Tin-Hungh, weic zuqc yie mbuo haiz gorngv meih mbuo sienx longx Giduc Yesu yaac hnamv Tin-Hungh nyei zuangx mienh. Kuv fienx nyei zien doz taux meih mbuo naaic wuov zanc, meih mbuo haiz gorngv kuv fienx maaih lamh hnamv, weic bun mbuo siou jienv wuov tin-dorngh. Weic naaiv meih mbuo cingx daaih sienx longx yaac hnamv mienh. Naaiv kuv fienx maaih mienh camv nyei sienx yaac hiaangx jienv mingh buangv lungh ndiev. Hnangv yiem meih mbuo nyei mbu'ndongx meih mbuo haiz liuz kuv fienx wuov hnoi yaac mengh baeqc Tin-Hungh nyei en za'gengh hnangv haaix nor. Meih mbuo hiuv Tin-Hungh nyei en za'gengh se meih mbuo yiem E^mbaa^faa hoqc daaih. E^mbaa^faa se yie mbuo hnamv haic nyei juangc zoux bou nyei mienh, ziepc zuoqv nyei zoux Giduc nyei gong weic tengx meih mbuo. Ninh yaac mbuox yie mbuo Singx Lingh bun meih mbuo za'gengh hnamv mienh. Weic naaiv, yiem yie mbuo haiz liuz meih mbuo nyei jauv-louc wuov hnoi, yie mbuo maiv dingh liouh nyei weic meih mbuo daux gaux tov Tin-Hungh bun meih mbuo maaih yiem Singx Lingh daaih nyei cong-mengh caux heuc zoih haih hiuv nzengc Tin-Hungh nyei za'eix. Meih mbuo yiem seix zaangc ziouc zoux puix Ziouv yaac zanc-zanc zoux horpc ninh nyei hnyouv, haih zoux duqv nyungc-nyungc kuv sic yaac yietc zei hiuv duqv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh longc ninh njang-laangc nyei qaqv bun meih mbuo yiem nyungc-nyungc sic maaih qaqv henv jiez daaih. Meih mbuo ziouc maaih noic diev duqv maanc sic yaac njien-youh nyei. Laengz zingh Zaangc Diex weic zuqc ninh bun meih mbuo puix duqv caux ninh nyei mienh maaih buonc yiem ninh nyei njang-laangc nyei guoqv. Tin-Hungh njoux mbuo leih ndutv hmuangx nyei qaqv suiv bieqc ninh Dorn hnamv nyei guoqv. Ninh nyei Dorn zuoqc mbuo nzuonx daaih se ninh guangc mbuo nyei zuiz. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Mangc gaax, duqv ziangh jienv nyei jiu-baang nyei juoqc setv se hnangv nor orqc. Naaiv zoqc zoqc yiem mv deix Ging-Sou mbuo doqc naaiv maaih siec nyungc juoqc setv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux ndaangc liuz mbuo sai mangc muonc deix. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Laengz zingh Baulo fiev fienx mingh kuinx taux Ko^lo^si Zingh nyei jiu-baang yiem dongh yie mbuo duqv doqc jiex daaih naaiv. Mv deix yie mbuo doqc mv deix 14 yiemc Ging-Sou jiex daaih naaiv bun yie mbuo buatc duqv cing nyei maaih siec nyungc mbiuv fai gorngv siec nyungc juoqc setv gorngv ziangh jienv nyei jiu-baang. Weic zuqc Yesu ganh gorngv mengh nyei norm baav jiu-baang se benx daic nyei jiu-baang. Weic naaiv bun yie mbuo haih fingv jiez daaih, bun yie mbuo haih zuotc Ko^lo^si Zingh benx ziangh jienv nyei jiu-baang, benx dongh jiu-baang dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei jiu-baang oc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Ziouv meih nzie jienv yie mbuo, goux jienv yie mbuo, dorh jienv yie mbuo, beu jienv yie mbuo jiex daaih duqv 20 hnyangx. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Waac se gengh gorngv maiv gaux weic zuqc meih nyei en gengh hlo haic yiem yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Deix baav yiem yie mbuo gorqv-zeic maengc, yiem yie mbuo domh zuangx nyei maengc, yiem yie mbuo jiu-baang nyei maengc, Zaangc Diex, bun yie mbuo haih ziepc zuoqv nyei hiuv meih, bun yie mbuo gengh haih hnamv meih, weic yie mbuo hnamv meih daaih yie mbuo ei jienv meih nyei waac, ei jienv meih lingc, ei jienv meih leiz ziangh oc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng koi nqoi yie mbuo heuc gaengh, dongh yie mbuo haiz nyei yiem normh dorh njiec daaih bun taux yie mbuo nyei hnyouv daaih, bun yie mbuo gengh haih dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei maengc oc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv. Zaangc Diex, hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Se gorngv mbuo zaah longx deix dorh jienv yie doqc deix Ging-Sou orqc, doqc jienv doqc deix Ging-Sou ndaauv nyei, nzunc baav doqc jienv ndaauv nor mbuo mv muangx longx fai hnangv nor. Mv baac zorqv mbuo zaah longx deix 14 yiemc Ging-Sou, naaiv Ko^lo^si Sou da'yietv zaang nor orqc, mbuo buatc cing nyei gorngv Baulo gorngv taux siec nyungc, siec nyungc ziangh jienv nyei jiu-baang nyei juoqc setv. Mv deix siec nyungc juoqc setv fai mbiuv naaic orqc, bun taux ziangh jienv jiu-baang naaic, mv daan gorngv bun taux wuov gitv lungh ndiev, mv baac bun taux ih gitv lungh ndiev fih hnangv gorngv ih jaax hnoi ziangh jienv jiu-baang naaic hnangv haaix nor, dongh mv deix mbiuv mv deix siec nyungc. Baulo gorngv Ko^lo^si naaic mbuo buatc taux ninh mbuo benx ziangh jienv nyei jiu-baang weic zuqc ninh mbuo haiz mienh gorngv taux ninh mbuo norm jiu-baang naaiv hnangv nor. Mv baac mbuo buatc taux ziangh jienv jiu-baang hnangv jangx mbuo doqc taux norm jiu-baang nor, mv baac Yesu gorngv oc, Saaditc jiu-baang se benx daic nyei jiu-baang. Mbuo doqc Laauc Yaangh Sou nyei mienh mbuo hiuv duqv Laauc Yaangh Sou da'faam zaang da'nyeic yiemc ninh gorngv, Yesu ninh gorngv Saaditc jiu-baang se daic jiu-baang. Yaac mbuo buatc taux weic zuqc maaih daic nyei mbiuv, gorngv taux daic jiu-baang oc. Mbuo zuqc dorh mv deix juoqc setv daaih oc, mv deix mbiuv daaih naaic gaax mbuo ganh, zaah gaax mbuo ganh nyei jiu-baang oc. Mbuo benx haaix setv jiu-baang, ziangh jienv nyei jiu-baang fai daic nyei jiu-baang, mangc gaax mbuo maaih haaix nyungc mbiuv. Jiex daaih mv deix 20 hnyangx nor, mbuo duqv juangc jienv benx guanh. Mbuo heuc mbuo ganh benx Cross Point Mienh Baptist Church nor, fai gorngv Cross Point Mienh Baptist jiu-baang. Sortv mbuo mangc nzuonx oc, mbuo mangc nzuonx, mbuo laanh laanh mienh duqv Tin-Hungh fuqv gengh camv gorx 20 hnyangx jiex daaih naaic. Oc, weic zuqc haaix nyungc mbuo gorngv hnangv nor duqv fuqv oc? Meih gorngv oc, meih mangc nzuonx mbuo mouz laanh mienh duqv fuqv camv gorx, weic zuqc haaix nyungc? Ih hnoi mbuo haih daaih zueiz jienv naaiv, mbuo haih daaih yiem naaiv nyei mienh, mbuo duqv fuqv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc mbuo corc maaih maengc ziangh jienv, maaih qiex tauv jienv nyei naaic fuqv gaux bun mbuo oc. Tin-Hungh hnangv naaic nzie jienv bun mbuo nyei. Tin-Hungh nyei fuqv gengh camv gorx bun mbuo, mv gunv gorngv mbuo buangh ziex nyungc jiex daaih, mbuo buatc Ziouv nyei buoz goux jienv mbuo, beu jienv mbuo, dorh jienv mbuo, nzie jienv mbuo, tengx jienv mbuo. Mbuo buatc taux mbenc sung ziex nyungc yiem mbuo ganh nyei buonv-deic maengc, mbuo ganh gorqv-zeic maengc, jiu-baang nyei maengc, maaih ziex nyungc jauv nyauv oc. Tin-Hungh liuc leiz mbenc sung nzengc, mbuo buatc Tin-Hungh buoz-dauh zoux gong ziex nyungc nyei. Maaih deix ih zanc ninh mbuo corc buangh jienv ziex nyungc nyei, fai maaih deix mv lauh ninh mbuo oix zuqc buangh zuqc nyei sic. Mv baac mbuo sienx dingc gorngv Tin-Hungh goux jienv mbuo, beu jienv mbuo weic zuqc Tin-Hungh zoux jiex daaih nyei ziangh hoc. Mbuo buatc taux hnangv nor, mbuo benx yietc norm sin oc, jiu-baang naaic benx yietc norm sin, benx jiu-baang mienh, dongh Tin-Hungh heuc mbuo cuotv daaih, yiem hmuangx cuotv daaih, yiem zuiz cuotv daaih, yiem mienv heuc cuotv daaih, bun mbuo juangc jienv oc benx yietc guanh mienh haih zaangc zien wuov dauh Tin-Hungh. Zaangc dongh wuov zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Tin-Hungh. Zaangc dongh zuoqc mbuo nzuonx daaih wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo zaangc dongh wuov dauh Tin-Hungh oc. Mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx gorngv weic zuqc Yesu Giduc zoux ziangx nyei gong. Mv zeiz weic mbuo zoux nyei gong oc, mv baac weic Yesu zoux nyei gong. Mbuo bangc kaux Yesu zoux nyei gong, mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx. Sortv bangc taux mbuo zoux nyei gong naaic, mbuo mv haih zoux cuotv yietc nyungc. Taux mbuo daic oc, se gorngv Yesu zoux gong yiem mbuo nyei maengc naaic, taux mbuo daic nyei hnoi gong se daaih ziangx. Weic naaiv mbuo buatc taux se gorngv mbuo mv gaengh daic ziangh hoc, Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, zoux jienv mingh, zoux jienv mingh, zuov taux maaih hnoi mbuo buangh taux Tin-Hungh, mbuo nyei gong se daaih ziangx. Hnangv naaic ih zanc mbuo maaih qiex, mbuo maaih qangx nyei naaic, mbuo longc qiex longc qangx, longc ziangh hoc daaih fu-sux Tin-Hungh, longc ziangh hoc daaih zoux Ziouv nyei gong oc. Nyungc-nyungc gong mbuo zoux weic Tin-Hungh se benx Ziouv nyei gong. Mbuo mbuoqc Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, bun Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, bun Tin-Hungh zoux gong tong taux mbuo nyei maengc. Haaix nyungc dongh mbuo haih zoux nyei, haaix nyungc zingh nyeic Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei, mbuo zuqc longc wuov nyungc zingh nyeic daaih fu-sux Tin-Hungh tong taux jiu-baang oc. Zuov taux Tin-Hungh daaih dorh mbuo nzuonx tin-dorngh, fai gorngv zuov taux mbuo qiex dangx nyei ziangh hoc. Mbuo jangx duqv nyei oc, hnangv Yopv gorngv nor, yiem wuov loz-ngaengc waac, Yopv ninh hnangv nor gorngv oc, Tin-Hungh naaic ninh dingc ziangx mbuo nyei maengc. Tin-Hungh dingc ziangx mbuo nyei maengc oc, bun mbuo cuotv seix, bun mbuo nzuonx seix naaic, Tin-Hungh hiuv duqv nzengc. Mbuo mv hiuv duqv hnangv. Tin-Hungh mv mbuox mbuo gorngv mbuo haaix zanc daic oc, weic zuqc mbuox mbuo haaix zanc daic mbuo nzauh haic. Fai gorngv mbuo maaih lauh nyei se daaih daic nor, mbuo mv goux longx mbuo nyei maengc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv oc, Yopv ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv Tin-Hungh ninh gorngv ninh, mbuo buatc ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv ninh oc, ziangh nyei hnoi-nyieqc, mbuo ziangh nyei hnoi-nyieqc jaa-ndaangc dingc ziangx mi'aqv. Ninh nyei hlaax soux oc, se yiem ninh, meih dingc, yiem Tin-Hungh dingc daaih. Meih dingc ziangx ninh nyei soux mouc, ninh yaac maiv haih jiex ndaangc. Yopv 14 zaang da'hmz yiemc ninh gorngv oc, mbuo buatc taux mengh nyei ninh gorngv taux gorngv mbuo nyei maengc haaix zanc cuotv seix, haaix zanc nzuonx seix naaic, mv nangv yietc hnoi, mv camv yietc hnoi. Mbuo buatc taux Tin-Hungh hiuv duqv nzengc yietc mouh setv. Se gorngv mbuo corc maaih qiex, mbuo maaih qangx weic zuqc mbuo nyei gong mv gaengh ziangx. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei, ninh gorngv nyei eix leiz naaic, se gorngv mbuo corc maaih qiex nyei, maaih eix leiz gorngv mbuo nyei gong mv gaengh ziangx. Weic naaiv yie oix kuinx mbuo zoux kuv sic maiv dungx namx hnyouv, buangh zuqc sic maiv dungx gamh nziex yiem mbuo nyei maengc. Mv daan hnangv, lungh ndiev mbuo buatc mbungh mbienv nyei, mbuo sienx Ziouv mienh mbuo mv dungx mingh pien, mv dungx mingh pien zaaix, mv dungx mingh pien mbiaauc, oix zuqc mangc dingc Tin-Hungh. Mbuo mv dungx la'kuqv Tin-Hungh, mv dungx la'kuqv zieqv mv duqv ninh yiem mbuo nyei maengc. Zuov taux Tin-Hungh dingc oc, mbuo buatc dingc ziangx taux mbuo nyei soux mouc, taux mbuo nzuonx seix nyei hnoi. Weic zuqc mbuo mv hiuv duqv gorngv hnangv hnoi oc, mbuo nyei maengc naaic, kungx Tin-Hungh ganh hiuv duqv hnangv. Mbuo se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv njang hnoi benx mbuo nqa'haav laai hnoi nor, mbuo gamh nziex gorngv ih hnoi ziangh nyei. Mv baac weic zuqc mbuo mv hiuv duqv daaih, mbuo zuqc ziangh hnoi-hnoi hnangv benx mbuo nyei nqa'haav laai hnoi ziangh buangv nyei maengc. Mbuo gunv bungx hnyouv Ziouv ziangh buangv nyei ih hnoi. Mbuo hoqc yiem a'hnoi jiex daaih nyei, mv baac ziangh buangv ih hnoi nyei njang hnoi mbuo zuqc bungx hnyouv Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Jiex daaih mv deix 20 hnyangx nor, mv gunv Tin-Hungh zoux ziex nyungc gong yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei jiu-baang orqc. Yie sienx gorngv Tin-Hungh yaac aengx oix zoux jienv mingh wuov douc. Maaih ziex nyungc orqc, hnangv yie gorngv nor, maaih ziex nyungc mbuo zungv hnamv zaaic dongh Tin-Hungh zoux nyei. Hnangv yie gorngv, mbuo zueiz jienv naaiv duqv 20 hnyangx naaic, da'yietv jiex wuov hnoi mbuo daaih taux naaiv naaic, mbuo hnamv zaaic mbuo haih yiem naaiv duqv 20 hnyangx. Mv baac mbuo taux naaiv daaih 20 hnyangx, mbuo buatc Tin-Hungh nzie jienv mbuo, goux jienv mbuo yiem naaiv hnangv nor. Mbuo buatc taux orqc, maaih ziex nyungc mbuo hnamv zaaic Tin-Hungh oix zoux nyei yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux, bun Ziouv zoux nyei gong tong taux mbuo nyei maengc. Mv zeiz mbuo zoux orqc, mv baac Ziouv zoux nyei tong taux mbuo nyei maengc. Hnangv yie gorngv nor, zinh ndaangc orqc, da'yietv jiex wuov norm buoqc zaangc, dongh mbuo duqv gapv zunv yiem naaiv nyei mienh, meih mbuo hnamv duqv zaaic nyei fai gorngv mbuo yiem naaiv duqv 20 hnyangx? Maaih deix ninh mbuo nzuonx seix mi'aqv orqc. Mv baac maaih deix mbuo corc yiem naaiv nyei, 20 hnyangx jiex daaih. Haiz haaix jaax ziangh hoc nangv ga'nor orqc, 20 hnyangx naaic, mv baac 20 hnyangx jiex daaih. Yiem lauh daaih orqc, maaih deix mbuo yiem duqv lauh daaih 20 hnyangx jiex mingh. Yiem lauh daaih maaih deix mbuo haih mbiex. Haaix nyungc baac mbuo guenx lauh daaih mbuo haih mbiex nyei. Maaih deix lauh deix mbuo haih tuix bouc, maaih deix lauh deix mbuo haih sienx fim hei, sienx fim cou, sienx mv wuonv. Camv nyei orqc, pou-tong nyei mienh hnangv nor. Da'hnangv mbuo ganh nyei buonv-deic maengc nor, gorqv-zeic maengc nor, zinh ndaangc mbuo kov sienx Tin-Hungh daaih, mbuo jorm hnyouv gorx lauh jienv mingh, mbuo haih hnangv nor haih tuix bouc, haih namx, haih sienx hei, sienx cou, sienx mv wuonv. Weic naaiv mbuo mv dungx la'kuqv Ziouv Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei gong. Mbuo jiu-baang nyei mouz deic haaix nyungc? Mbuo bieqc daaih hnoi-hnoi orqc, mbuo fiev jienv wuov njongc gorngv mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic naaic haaix nyungc. Mbuo nyei jiu-baang mouz deic weic bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, weic bun mbuo hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh. Domh paaiv domh lingc orqc, domh lingc naaic hnamv Tin-Hungh, domh paaiv naaic ei Tin-Hungh. Naaic mbuo nyei mouz deic naaic hnangv nor yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc Tin-Hungh, zorqv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh naaic hiuv duqv Ziouv orqc, hiuv duqv ninh nyei qaqv, hiuv duqv ninh nyei hatc maaz, hiuv duqv caux ninh jiu tong nyei mienh. Dongh nyungc hiuv naaiv dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Hiuv Tin-Hungh nyei mienh hnamv Tin-Hungh naaic, Ging-Sou ninh gorngv longc nzengc hnyouv, qaqv, za'eix, buonv-zeic, nyungc-nyungc hnamv Tin-Hungh. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh gengh haih ei Tin-Hungh nyei mienh. Ei Tin-Hungh naaic, ei Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Mv daaih gorngv douc kuv fienx ziangh mbuo maengc puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo buatc cing nyei gorngv orqc, ziangh jienv nyei jiu-baang naaic, haaix nyungc jiu-baang aav dangh mbuo oix mangc taux hnangv nor. Mbuo yaac buatc cing nyei gorngv daic nyei jiu-baang naaic hnangv haaix nor. Cong mbuo buatc cing nyei ziangh nyei jiu-baang nor, mbuo mangc gaax ninh juoqc setv hnangv nor, mbuo zaah mangc gaax, mbuo naaic benx haaix setv haaix nzangh jiu-baang. Weic zuqc mbuo taux naaiv daaih zuqc 20 hnyangx orqc, liuz nor nzutc baav naaic mbuo oix zuqc mangc muonc deix nzuonx mingh mangc gaax, dongh mv deix juoqc setv naaiv zuqc taux mbuo nyei fai, mbuo maaih mv nyungc juoqc setv nyei fai. Fai gorngv weic mbuo hnangv Yesu ganh gorngv yiem wuov Saaditc jiu-baang nor, ninh gorngv ndaam mengh ziangh jienv mv baac daic nyei jiu-baang. Naaiv Laauc Yaangh Sou da'3 zaang da'2 yiemc, Yesu gorngv taux norm jiu-baang orqc. Mv norm jiu-baang naaiv ninh ndaam mengh gorngv ninh mbuo siec norm jiu-baang yiem Laauc Yaangh Sou orqc, ninh gorngv mv norm jiu-baang heuc Saaditc jiu-baang, ninh ndaam mengh gorngv ninh mbuo ziangh jienv nyei mv baac ninh daic mi'aqv. Yesu ninh hnangv nor gorngv orqc. Daaux nzuonx orqc, Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo zuqc nyie daaih, oix zuqc fingv jiez daaih, oix zuqc henv jiez daaih orqc. Ninh gorngv taux mbuo, mbuo dongh zengc njiec wuov deix. Mbuo zengc njiec dongh mv gaengh daic deix nor, zuqc nyie daaih fingv jiez daaih. Ninh gorngv taux mbuo, mbuo hnangv nor, dangh mbuo mangc muonc deix naaiv orqc. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux ziangh jienv nyei jiu-baang orqc, mbuo mangc taux siec nyungc, siec nyungc juoqc setv fai gorngv siec nyungc mbiuv, gorngv taux gorngv ziangh jienv nyei jiu-baang. Da'yietv jiex nyungc orqc, ziangh jienv nyei jiu-baang sienx longx Giduc Yesu. Baulo ninh gorngv yiem Ko^lo^si Sou da'1 zaang da'4 yiemc ninh gorngv, weic zuqc yie mbuo haiz gorngv meih mbuo sienx longx Giduc Yesu. Baulo mbuox norm jiu-baang, Ko^lo^si jiu-baang, ninh gorngv, yie mbuo haiz gorngv mbuo sienx longx Giduc Yesu. Da'yietv jiex nyungc mbiuv gorngv ziangh jienv nyei jiu-baang naaic sienx longx Yesu Giduc. Mbuo buatc taux sienx fim yiem Yesu orqc, sienx fim Yesu, sienx longx Yesu Giduc benx wuonv nyei gorn-ndoqv yiem norm-norm jiu-baang. Sienx longx naaic hnangv nor, haih sienx wuonv, sienx longx weic mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, tong taux ninh nyei waac Ging-Sou. Baulo ninh gorngv mbuox Lomaa Zingh nyei jiu-baang orqc, Lomaa Sou da'10 zaang 17 ninh gorngv, hnangv naaic mienh sienx weic zuqc ninh mbuo haiz Giduc nyei doz. Ninh mbuo duqv haiz weic zuqc maaih mienh mingh zunh bun ninh mbuo muangx. Ninh mbuo haiz doz, ninh mbuo bungx hnyouv Ziouv nyei waac, ninh mbuo buangv nzengc sienx fim, sienx longx ziepc zuoqv nyei bun Ziouv oc. Ninh mbuo ziepc zuoqv nyei ninh mbuo maengc sienx longx Giduc se benx ziangh jienv nyei jiu-baang nyei mbiuv fai gorngv juoqc setv oc. Sienx longx Tin-Hungh. Sienx longx naaic meih hiuv duqv Tin-Hungh waac, meih ei Tin-Hungh nyei waac naaic hnangv nor sienx longx hnangv nor. O, meih sienx longx haic Tin-Hungh. Sienx longx Tin-Hungh meih zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, meih zuqc ei Tin-Hungh waac, zoux yietc mouh yietc setv Tin-Hungh nyei waac naaic sienx longx. Ko^lo^si jiu-baang Baulo ninh gorngv, weic zuqc yie mbuo haiz gorngv meih mbuo sienx longx Giduc Yesu. Ninh mbuo haiz mienh douc doz liuz, ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Baulo gorngv naaiv benx da'yietv jiex nyungc mbiuv. Yiem Ko^lo^si saengv naaic weic zuqc haaix nyungc oc? Yiem norm saengv naaic maaih zunh jaav leiz mienh buangv nzengc ninh mbuo saengv. Camv gorqv zunh jaav leiz mienh. Hnangv gitv-gitv lungh ndiev maaih mienh, maaih mienv longc mienh zunh jaav nyei leiz nduov mienh oc. Mienv longc mienh zunh nzengc nduov dongh sienx fim hei nyei mienh, sienx fim mau nyei mienh, sienx fim cou nyei mienh. Deix nzengc nduov taux naaic. Ninh mbuo hiuv duqv oc, hiuv nyei mv sienx yaac maaih nyei yiem mbuo nyei maengc naaiv nor. Mbuo haih hiuv duqv Ging-Sou nyei mv sienx yaac maaih. Mv baac mbuo mv haih sienx se gorngv mbuo mv hiuv. Naaiv jienv gorngv mbuo mienh nyei fingx oc. Mbuo mienh nyei fingx zinh ndaangc mbuo zaangc zienh naaic mbuo mv hiuv duqv, mv baac mbuo zaangc nyei. Mv baac naaic mv zien zaangc naaic benx zunc. Mv baac oc, zien zaangc Ziouv nyei mienh aeqv, oix zuqc hiuv cingx daaih haih sienx. Mv hiuv naaic mv haih sienx oc. Weic naaiv mienh mv haih maaih sienx fim se gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou naaic ninh mbuo mv haih maaih sienx fim oc. Naaic jienv gorngv mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Da'nyeic nyungc mbuo buatc taux oc, ziangh jienv nyei jiu-baang nyei mbiuv se hnamv Tin-Hungh nyei zuangx mienh. Baulo ninh gorngv yiem Ko^lo^si Sou da'1 zaang da'4 yiemc gorngv, weic zuqc yie mbuo haiz gorngv meih mbuo sienx longx Giduc Yesu. Da'yietv nyungc oc, sienx fim wuonv nyei mbiuv. Da'nyeic nyungc oc, yaac hnamv Tin-Hungh nyei zuangx mienh. Jiu-baang oc, ziangh jienv jiu-baang nyei mbiuv naaic hnamv Tin-Hungh nyei zuangx mienh. Ko^lo^si Sou da'1 zaang da'4 yiemc, hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv mbuo hnamv Tin-Hungh zuangx mienh nor, ninh gorngv da'nyeic nyungc mbiuv, hnamv Tin-Hungh nyei mienh, hnamv Tin-Hungh hnamv nyei mienh. Naaiv hnangv nor, hnamv Tin-Hungh nyei mienh aeqv, oix zuqc hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh hnamv nyei mienh. Hnamv se yietc nyungc mbiuv gorngv taux gorngv mbuo benx ninh nyei sai-gorx. Yo^han Sou 13 zaang 34 mingh taux 35 yiemc ninh gorngv, ih zanc yie bun diuh lingc, Yesu gorngv, ih zanc yie bun diuh lingc, siang-lingc meih mbuo, mbuox meih mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Laanh hnamv laanh mv siang oc, mv baac hnamv hnangv Yesu nor se siang. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo oix zuqc hnangv wuov nor laanh hnamv laanh. Hnangv yie gorngv nor, hnamv mienh mv zeiz siang-lingc. Yiem loz-ngaengc waac daaih gorngv nyei oc, maaih taux hnamv nyei jauv nyei. Mv baac hnamv mienh hnangv hnamv Tin-Hungh hnamv mbuo nor, hnangv hnamv Yesu hnamv mbuo nor. Se gorngv meih mbuo laanh hnamv laanh, zuangx mienh ziouc hiuv duqv meih mbuo zoux nyei sai-gorx. Se gorngv mbuo laanh hnamv laanh nor, zuangx mienh hiuv duqv mbuo zoux yie sai-gorx. Yo^han Sou 13 zaang 34 mingh taux 35. Mienh hiuv duqv mbuo se sienx Yesu nyei mienh weic mbuo laanh hnamv laanh. Mbuo zuqc da'yietv oc, dongh dauh hnamv. Mbuo zuqc dongh dauh hnamv, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh oc, da'yietv jiex nyungc. Mbuo yaac zuqc dongh diuc hnamv, da'nyeic nyungc oc, zuqc hnamv hnangv Tin-Hungh nor hnamv. Da'faam nyungc oc, mbuo zuqc dongh dangh hnamv. Mv haih gorngv yie hnamv gorx meih, meih mv hnamv yie, mv haih. Da'hnangv mbuo i hmuangv nor, i hmuangv naaic zuqc laanh hnamv laanh, dongh dangh nyei, dongh diuc nyei. Maaih dauh hnamv gorx wuov dauh, mv baac maaih dauh wuov dauh mv hnamv wuov dauh naaic mv haih oc. Maaih dauh yiem ga'ndiev, maaih dauh yiem gu'nguaaic naaic mv haih nyei hnangv nor. Mv baac Baulo mbuox Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang hnangv nor hnamv. Ninh gorngv ziangh jienv nyei jiu-baang naaic hnamv Tin-Hungh nyei zuangx mienh naaic benx mbiuv oc. Hnangv nor hnamv hnangv nor naaic. Baulo mbuox Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang ninh gorngv, se gorngv hnamv mienh ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv yaac zoux hnyouv longx bun mienh. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv mueic jieqv, maiv ceng-hlo, maiv zoux maux, maiv zoux hnangv maiv zieqv leiz nor. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv douh ganh duqv longx, maiv qiex jiez siepv, maiv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv a'hneiv waaic nyei sic, kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Se gorngv hnamv mienh ziouc yiem maanc sic haih diev duqv, yiem maanc sic maaih sienx fim, yiem maanc sic maaih lamh hnamv dorngx, yiem maanc sic yaac maaih noic. Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang da'4 yiemc taux da'8 yiemc. Mbuo maaih haaix dauh mv piatv mv deix? Sorng mbuo mangc taux mv deix juoqc setv hnamv mienh dongh nyungc hnamv nor. Sorng mbuo mangc taux zoux hnyouv ndaauv, zoux hnyouv longx, mv mueic jieqv, mv ceng-hlo, mv zoux maux, mv douh ganh duqv longx, mv qiex jiez siepv. Mbuo buatc taux mv a'hneiv waaic nyei sic, kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Mbuo dorh mv deix cih cunx dorqc daaih beiv taux mbuo nor, mbuo mouz laanh mienh piatv nyei. Yie zoux da'yietv jiex dauh mbuox mbuo gorngv yie piatv camv mangc taux naaiv oc. Maaih ziex kang nyei mbuo buatc taux. Naaiv mbuo gengh mv zeiz duqv, mbuo hnamv mienh nyei, mbuo gorngv nyei orqc, mv baac mv zeiz hnamv hnangv Tin-Hungh nor hnamv. Hnamv se benx yietc nyungc mbiuv orqc, hnamv Tin-Hungh nyei mienh ndongc haaix hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac Yesu gorngv orqc, yie bun diuh siang-lingc meih mbuo. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor hnamv mienh, hnamv hnangv Yesu nor hnamv, hnamv hnangv jangx Baulo gorngv nor, mbuo piatv. Baamh mienh mbuo hnamv mienh, mbuo duqv longx nyei nyungc hnamv. Mv baac ziangh jienv nyei jiu-baang orqc, da'nyeic nyungc mbiuv se hnamv Tin-Hungh nyei zuangx mienh. Da'faam nyungc mbiuv orqc, ziangh jienv nyei jiu-baang maaih lamh hnamv yiem kuv fienx. Da'faam nyungc mbiuv. Ko^lo^si Sou da'1 zaang da'5 yiemc gorngv, kuv fienx nyei zien doz taux meih mbuo naaic wuov zanc, meih mbuo haiz gorngv kuv fienx maaih lamh hnamv, weic meih mbuo siou jienv wuov tin-dorngh. Weic naaiv meih mbuo cingx daaih sienx longx yaac hnamv mienh. Meih mbuo haih maaih sienx fim, mbuo hnamv Tin-Hungh liuz hnamv mienh, weic zuqc mbuo maaih lamh hnamv yiem kuv fienx. Naaiv se ziangh jienv nyei jiu-baang nyei mbiuv, da'faam nyungc mbiuv. Maaih lamh hnamv yiem kuv fienx. Mbuo maaih lamh hnamv yiem haaix nyungc? Yiem mbuo nyei maengc naaic. Mbuo zoux jiu-baang mienh, mbuo maaih lamh hnamv yiem kuv fienx fai? Zipv kuv fienx nyei mienh za'gengh maaih lamh hnamv. Kuv fienx se Yesu hingh jiex mienv, Yesu hingh jiex daic, Yesu hingh jiex zuiz. Kuv fienx se zuiz-mienh haih duqv njoux weic sienx kaux Yesu. Kuv fienx se bun mbuo maaih lamh hnamv weic duqv Singx Lingh longc Ging-Sou nyei waac daaih bun mbuo haih sienx wuonv, sienx longx Ging-Sou. Singx Lingh bun mbuo ziangh Singx Lingh nyei biouv bun mbuo haih hnamv mienh. Gaa^laa^tie Sou da'5 zaang 16 yiemc. Mbuo buatc taux 23 yiemc taux 26 yiemc, mbuo buatc mengh nyei. Ninh gorngv, mv baac Singx Lingh bun nyei se, fai gorngv Singx Lingh ziangh nyei, Janx-Gikc waac gorngv Singx Lingh ziangh nyei biouv se bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh, fai gorngv hnamv, bun mienh maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih noic, maaih hnyouv korv-lienh, zoux longx nyei sic, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, zoux hnyouv suonc, haih gunv duqv ganh. Naaiv deix yietc zungv jauv leiz-latc mv haengh. Mbuo buatc oc, maaih lamh hnamv yiem kuv fienx weic zuqc maaih Singx Lingh zoux nyei gong yiem kuv fienx bun mbuo maaih ziangh Singx Lingh nyei biouv. Haiz gorngv mv deix biouv naaiv mbuo zanc-zanc ziangh jienv mingh, mbuo mouz laanh mienh mbuo piatv. Zuov taux mbuo nzuonx seix nyei hnoi oc, mbuo zuqc hnoi hlo jienv mingh, hlo jienv mingh, zuangv Tin-Hungh camv jienv mingh, zuangv Tin-Hungh camv jienv mingh. Maaih lamh hnamv yiem kuv fienx weic Yesu daic liuz aengx nangh daaih. Ninh laengz jienv aengx dorh sienx Tin-Hungh nyei mienh caux ninh yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Naaiv gengh maaih lamh hnamv oc. Maaih deix gorngv yie mbuo biaux taux norm deic-bung daaih, deic-bung waaic mv maaih dorngx mingh aqv. Yie gorngv mbuox mbuo oc, mbuo sienx Yesu mienh aengx maaih norm dorngx gauh longx jiex naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Yiem mbuo loz deic-bung biaux taux naaiv daaih, mbuo laaic duqv naaiv njien-youh. Deic-bung aengx waaic, aengx maaih norm dorngx gauh njien-youh jiex. Mv norm dorngx heuc tin-dorngh. Yiem wuov tin-dorngh oc, njang-laangc nyei dorngx, mv zuqc mun, mv zuqc kouv, mv zuqc ngorc, mv zuqc daic nyei dorngx. Wuov zanc mbuo yiem wuov loz deic-bung, mbuo zuqc zoux sou daaih taux naaiv daaih. Ndortv sou nyei mienh zuqc nzuonx loz deic-bung. Mbuo duqv taux naaiv daaih. Mbuo sienx wuonv Tin-Hungh, sienx longx Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Maaih lamh hnamv yiem kuv fienx, weic zuqc Yesu aengx daaih dorh mbuo, fai mbuo qiex dangx mbuo duqv caux ninh yiem. Mbuo laengz zingh oc, mbuo buatc taux Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic mbuo naaic, mv zeiz ih zanc nyei zingh nyeic. Mbuo duqv siou jienv jaaix nyei yiem wuov tin-dorngh. Baulo ninh gorngv, ih zanc maaih norm ningv liouh jienv bun yie, dongh bun cing yie zoux duqv horpc wuov zanc, ninh gorngv wuov nyungc ningv, taux wuov norm hnoi baengh fim nyei siemv zuiz jien se Ziouv oix zorqv wuov norm ningv zoux zingh nyeic bun yie, maiv daan bun yie hnangv, yaac bun yietc zungv hnamv ninh ziouc zuov ninh aengx daaih wuov deix mienh. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'4 zaang da'8 yiemc. Baulo ninh gorngv oc, mbuo mouz laanh mienh maaih lamh hnamv yiem kuv fienx, weic zuqc mbuo maaih lamh hnamv yiem hoz nqaang nyei. Mv daan gorngv Yesu aengx daaih dorh mbuo, mv baac mbuo duqv nyei zingh nyeic Tin-Hungh siou jienv yiem wuov tin-dorngh bun mbuo. Baulo gorngv mv daan bun ninh hnangv, bun yietc zungv zuov Ziouv nyei mienh, bun yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh. Bide ninh gorngv yiem wuov Da'yietv Bide Sou da'1 zaang da'3 yiemc taux da'5 yiemc gorngv, mbuo oix zuqc ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die, Tin-Hungh. Ninh za'gengh korv-lienh haic mbuo. Yesu Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, bun mbuo kaux ninh aengx siang-yungz jiex, ziouc duqv yietc liuz maaih lamh hnamv nyei dorngx. Hnangv naaic mbuo ziouc haih siouc, maiv haih mietc, maiv haih huv, maiv haih zitc nyei buonc, dongh Tin-Hungh weic ninh nyei mienh siou jienv wuov tin-dorngh nyei buonc, weic meih mbuo sienx meih mbuo duqv Tin-Hungh nyei qaqv beu jienv zuov taux setv mueiz nyei hnoi Tin-Hungh liuc leiz ziangx nyei njoux en cuotv daaih. Ninh gorngv Tin-Hungh liouh jienv bun mbuo yiem wuov tin-dorngh. Mv gunv mbuo duqv haaix nyungc zingh nyeic yiem wuov tin-dorngh baac mbuo duqv daaih orqc, mbuo tutv njiec yiem Yesu nza'hmien, yiem Yesu zaux-mbiec zaux-ndiev ga'hlen, weic zuqc mbuo zieqv duqv gorngv duqv yiem tin-dorngh naaic Tin-Hungh nyei en gengh hlo haic. Taux tin-dorngh naaic mv gunv mbuo duqv nyungc zingh nyeic mv jienv aqv, jienv zorc mbuo yietc zungv zingh nyeic mbuo fungx bun Tin-Hungh, weic zuqc mbuo zieqv duqv Yesu Giduc zoux nyei gong, weic mbuo bangc kaux ninh nyei gong mbuo duqv mingh taux wuov. Ziangh jienv nyei jiu-baang maaih lamh hnamv yiem kuv fienx. Ziangh jienv nyei jiu-baang da'feix nyungc orqc, maiv goiv yienc nyei, maaih goiv yienc nyei maengc. Ziangh jienv nyei jiu-baang naaic maaih goiv yienc nyei maengc. Ko^lo^si Sou 1 zaang 6 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, naaiv kuv fienx, Baulo ninh gorngv mbuox taux Ko^lo^si Zingh nyei mienh, naaiv kuv fienx maaih mienh camv nyei sienx yaac hiaangx jienv mingh buangv lungh ndiev. Hnangv yiem meih mbuo mbu'ndongx meih mbuo haiz liuz kuv fienx wuov hnoi yaac mengh baeqc Tin-Hungh nyei en za'gengh hnangv haaix nor. Ziangh jienv nyei jiu-baang naaic maaih goiv yienc nyei maengc. Maaih goiv yienc nyei maengc bun mbuo mangc taux kuv fienx naaic hiaangx jienv mingh buangv lungh ndiev. Kuv fienx nyei qaqv naaic yienc mienh nyei maengc. Naaiv naaic eix leiz naaic hnangv nor nyei. Ninh mbuo gorngv, Baulo gorngv, kuv fienx taux Ko^lo^si Zingh nyei mienh, kuv fienx yienc mbuo nyei maengc. Mienh camv haiz taux mbuo duqv goiv yienc nyei maengc. Mienh camv yaac sienx weic zuqc ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv yie gorngv orqc, zunh kuv fienx, douc kuv fienx naaic, mbui jiex naaic mbuo ziangh nyei maengc. Maaih qangx mbuo zuqc longc nzuih, mv baac camv nyei qangx zanc-zanc mbuo zuqc longc maengc. Nzunc baav naaic mbuo mv zuqc longc nzuih ziangh mbuo nyei maengc zunh kuv fienx bun mienh muangx taux. Naaiv orqc, mv norm jiu-baang Baulo ninh gorngv, yie haiz mienh gorngv taux, haiz mienh gorngv taux hnangv nor orqc, bun mbuo mangc taux naaiv kuv fienx orqc, maaih mienh camv nyei sienx yaac hiaangx jienv mingh. Goiv yienc nyei maengc se benx ziangh biouv gitv nyei maengc, weic duqv Singx Lingh yienc hnyouv, yienc maengc, goiv yienc. Baulo gorngv mbuox Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang mienh orqc, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei mienh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei. Da'nyeic Ko^lin^to Sou 5 zaang 17 yiemc. Yiem Janx-Gikc waac orqc, Ging-Sou gorngv mv joux waac naaiv, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc. Eix leiz gorngv sienx Yesu nyei mienh orqc, mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Siang-yungz jiex daaih orqc, benx siang-zeix daaih nyei mienh. Orqc, mbuo maaih siang-ziangh maengc. Weic zuqc haaix nyungc orqc, mbuo maaih orqc, mbuo duqv caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, benx goiv yienc nyei maengc nyei. Naaiv ninh gorngv eix leiz hnangv nor, haaix dauh siang-yungz jiex daaih benx goiv yienc nyei maengc, maaih mbiuv bun cing gorngv, maaih mbiuv biux mengh gorngv ninh duqv zipv kuv fienx nyei njoux en, weic zuqc loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc. Loz nyei maengc naaic haaix nyungc maengc orqc? Loz nyei zoux nyei sic ziangh nyei maengc jiex nzengc. Loz nyei sienx orqc, dongh mv sienx zorpc, sienx taux zienh nyei jauv mbuo guangc nzengc dongh deix. Loz nyei jienv orqc, zinh ndaangc mbuo mv sienx Yesu naaic mbuo maaih ziex nyungc jienv, mv baac zanc sienx Yesu daaih mbuo nyei jienv ganh nyungc nzengc, yienc nzengc. Loz nyei hnamv, loz nyei hanc, mbuo buatc zutv zunv gorngv naaic, mbuo nyei maengc benx goiv yienc nyei maengc. Loz zinh ndaangc mbuo mv hnangv zinh ndaangc wuov laanh mienh, dongh ndaangc mbuo sienx Yesu. Sorng meih sienx Yesu daaih caux zinh ndaangc mv gaengh sienx daaih dongh wuov laanh mienh orqc, mv zeiz siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Ei Ging-Sou gorngv naaiv hnangv nor, bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Baulo ninh mbuox E^fe^so Zingh nyei mienh orqc, loz-maengc caux siang-maengc nyei fangx gengh mengh gorx yiem E^fe^so Sou 4 zaang 17 mingh taux 24 ninh gorngv, yie doqc ndaauv nyei mv baac bun mbuo mangc duqv nqaengc gorx beiv taux gorngv loz nyei maengc, goiv yienc nyei maengc caux zinh ndaangc loz-maengc hnangv nor. Ninh gorngv weic naaiv, E^fe^so Sou 4 zaang 17 yiemc gorngv, weic naaiv yie dengv Ziouv Yesu nyei mbuox kuinx meih mbuo, yangh naaiv jiex maiv dungx yiem hnangv maiv sienx nyei mienh yiem wuov nor. Ninh mbuo hnamv nyei sic maiv lamh longc. Ninh mbuo nyei hnyouv hmuangx, maiv mengh baeqc Tin-Hungh nyei maengc, yaac maiv maaih ninh mbuo nyei buonc, weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv ngaengc haic ziouc hngongx mi'aqv. Ninh mbuo hmien beih hoz, maiv hiuv duqv nyaiv, sueih binc ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyungc-nyungc maiv cing-nzengc nyei sic. Mv baac meih mbuo zuotc Giduc nyei nyungc se maiv zeiz hnangv naaic. A'jang mbuo baaux diuh nzung mbuo gorngv mbuo oix zuqc zuotc Giduc nyei juoqc setv nor. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuotc Giduc nyei nyungc naaic mv zeiz hnangv naaic. Meih mbuo ndongc haaix zungv haiz gorngv jiex ninh nyei jauv-louc yaac gan ninh ziouc hoqc jiex ninh nyei jauv njaaux nyei zien leiz. Oix zuqc guangc nqoi ganh nyei loz-maengc, dongh bun mbuo yiem hnangv zinh ndaangc meih mbuo yiem wuov nyungc loz-maengc. Meih mbuo nyei loz-maengc zuqc nduov ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, manc-manc ziouc waaic nzengc mi'aqv. Oix zuqc bun Tin-Hungh goiv meih mbuo nyei hnyouv, yienc meih mbuo nyei eix benx siang-zeix daaih. Ninh gorngv goiv mbuo nyei hnyouv, bun Tin-Hungh goiv mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo nyei eix benx siang nyei daaih, yaac oix zuqc duqv siang-maengc. Naaiv nyungc maengc Tin-Hungh zeix daaih zuangv ninh ganh, meih mbuo ziouc zien-zien nyei zoux duqv horpc yaac cing-nzengc nyei. Mbuo buatc taux goiv yienc nyei maengc naaic hnangv nor nyei aqv. Ziangh jienv nyei jiu-baang nyei mbiuv naaic maaih goiv yienc nyei maengc. Mbuo buatc taux ziex kang Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei goiv yienc nyei maengc hnangv nor. Da'hmz nyungc ziangh jienv nyei jiu-baang nyei mbiuv se gorngv maaih ziepc zuoqv nyei bou njaaux zien leiz. Ko^lo^si Sou 1 zaang 7 yiemc taux 8 yiemc gorngv, meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en se meih mbuo yiem I^mbaa^faa hoqc daaih. I^mbaa^faa se yie mbuo hnamv haic nyei zoux bou nyei mienh, ziepc zuoqv nyei zoux Giduc nyei gong weic tengx meih mbuo. Naaiv Baulo gorngv oc. Baulo gorngv yiem mbuo Ko^lo^si jiu-baang maaih dauh dorh jiu-baang mienh nyei mbuox heuc I^mbaa^faa, se Tin-Hungh nyei ziepc zuoqv nyei bou dorh Ko^lo^si nyei jiu-baang. Ninh mbuo taux i nyungc juoqc setv fai gorngv i diuc juoqc setv gorngv taux mv dauh Tin-Hungh nyei gong-mienh. Ninh zoux Tin-Hungh nyei bou nor, ninh gorngv maiv hnangv ih jaax mienh camv nyei oc. Ih jaax mienh nor, ninh mbuo camv nyei gorngv maaih deix gorngv naaic zoux fin, zoux saeng fai oc, zoux bieiv fai zoux zeiv fai oc. Mbuo buatc taux, mv hiuv duqv gorngv mbuo maaih deix mv deix naaiv zoux jiu-baang nyei bieiv, zoux jiu-baang zeiv, maaih ziex nyungc ninh mbuo gorngv taux oc, bieiv zeiv zoux ziex nyungc nyei. Ninh mbuo oix longc ziex nyungc mbuox. Mv baac corc mbuo mangc Ging-Sou nor, mbuo buatc mengh nyei oc. Yietc nyungc juoqc setv mengh nyei se oc, ninh zoux bou nyei mienh. Mbuo buatc taux mv zeiz zaux mengh nyei, ninh douc Tin-Hungh nyei waac mbuox Tin-Hungh nyei mienh. Baulo gorngv ninh se zoux bou nyei mienh. Mv daan gorngv ninh zoux bou, zoux Tin-Hungh nyei bou, ninh ziepc zuoqv nyei zoux Ziouv nyei gong. Ih jaax nyei jiu-baang oc, fih hnangv nyei qiemx zuqc mienh oc, qiemx zuqc dorh nyei mienh. M'daaih hnangv I^mbaa^faa nor, zoux bou, zoux Tin-Hungh bou nyei mienh. Liemh maaih hnyouv ziepc zuoqv nyei douc Ziouv nyei waac mbuox Ziouv nyei mienh, yietc mouv yietc setv dongh Ziouv nyei mienh qiemx zuqc haiz nyei, mv zeiz ninh mbuo oix muangx nyei. Ih jaax camv nyei oc, maaih camv nyei zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh. Mv zieqv duqv gorngv ninh mbuo zoux bou, bou naaic douc Ziouv nyei waac. Ziouv hnangv nor gorngv, bou hnangv nor douc. Weic naaiv oc, yie nyei mouz deic, yie nyei liepc ngaengc waac bun taux mbuo jiu-baang mienh, yiem da'yietv wuov hnyangx taux ih zanc 20 hnyangx naaic, sortv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv, yie hnangv wuov nor gorngv yietc mouv yietc setv, mv pien yaac mv pien Ziouv nyei waac. Mbuo daaih naaiv nor, ndongc haaix duqv laengz gorngv mbuo duqv haiz Ziouv nyei waac. Mbuo nzuonx mingh mbuo haih zaah mangc gaax Ziouv nyei waac gengh hnangv nor gorngv. Mv zeiz gorngv dongh mbuo oix muangx nyei, gorngv dongh mbuo m'normh oix muangx nyei, gorngv daaih bun mbuo hnyouv kuh yiem nyei wuov deix, mv zeiz hnangv nor. Mv baac oix mbuox mbuo taux Ziouv nyei waac. Ziouv nyei waac hnangv nor gorngv liuz mbuox mbuo hnangv nor ziangh hnangv nor zoux. Jienv gorx ih jaax hnoi oc, jiu-baang qiemx zuqc mv nyungc mienh. Haaix dauh duqv qangx njaaux Ziouv nyei waac nyei mienh, oix zuqc buatc ganh zoux Tin-Hungh nyei bou, douc Tin-Hungh nyei waac, mv zeiz zunh. Mbuo buatc taux zunh naaic, mbuo buatc taux gorngv deix naaiv zuqc deix dorngc deix zunh naaic hnangv nor nyei. Hnangv mienh zunh meih mengh dauh nor, mv zuqc mv baac zunh deix naaiv zunh deix wuov duqv nyei. Maaih deix mienh gengh zoux zunh doz mienh, zuqc deix mv zuqc deix zunh deix naaiv zunh deix wuov, gorngv lungh gorngv ndau nyei. Mv baac maaih deix mienh gengh ei jienv Tin-Hungh waac douc Tin-Hungh waac, ziepc zuoqv nyei zoux Ziouv nyei bou, yaac ziepc zuoqv nyei zoux Ziouv nyei gong, douc Ziouv nyei waac. Ziangh jienv nyei jiu-baang naaic zuqc maaih ziepc zuoqv nyei bou njaaux zien leiz. Mv zeiz nor mbuo buatc taux hnangv loz-ngaengc waac nor, hnangv sai mienh hnangv baeqc fingx. Baeqc fingx oc, yiem wuov loz-ngaengc waac I^saa^laa^en Mienh mv haih zoux horpc Tin-Hungh. Se gorngv ninh mbuo nyei sai mienh mv zoux horpc Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo oc. Weic naaiv dorh jiu-baang mienh qiemx zuqc mbuo jiu-baang mienh hnoi-hnoi daux gaux weic ninh mbuo. Se gorngv dorh jiu-baang mienh ganh ngorc hnaangx, ninh mbuo mv haih uix hnaangx meih mbuo. Ganh yietc hnyangx yietc hnyangx zoux hnaangx mv gaux nyanc nyei mienh mv haih bun hnaangx mienh nyanc. Ganh mv doqc Tin-Hungh nyei waac, ganh mv zaah Tin-Hungh waac, ganh mv hoqc Tin-Hungh waac, ganh mv ei Tin-Hungh waac, mv haih mbuox mienh ei. Naaic jienv nyei oc, da'hnangv Yesu gorngv nor, ganh maaih ganh ndiangx yiem m'zing, mv haih tengx mienh baan la'fapv. Hnangv nor zuqc tov mbuo jiu-baang mienh zanc-zanc tengx mbuo dorh jiu-baang mienh, bun ninh mv dungx maaih ndiangx yiem ninh m'zing, cingx daaih haih tengx mienh baan nqimv. Gengh jienv gorngv qiemx zuqc mbuo daux gaux weic oc, zanc-zanc hnangv nor. Borqv jienv mingh oc, ziangh jienv nyei jiu-baang maiv dingh liouh nyei daux gaux. Mv nyungc juoqc setv naaiv mbuo buatc yiem Ko^lo^si Sou 1 zaang 9 mingh taux 11 gorngv, Weic naaiv yiem yie mbuo haiz liuz meih mbuo nyei jauv-louc wuov hnoi, yie mbuo maiv dingh liouh nyei weic meih mbuo daux gaux, tov Tin-Hungh bun mbuo maaih Singx Lingh, Singx Lingh daaih nyei cong-mengh caux heuc zoih haih hiuv duqv nzengc Tin-Hungh nyei za'eix. Ziangh jienv nyei jiu-baang maaih yietc nyungc mbiuv naaic maiv dingh liouh nyei daux gaux. Mv zeiz gorngv daux gaux weic mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc, daux gaux weic dorh jiu-baang nyei mienh, daux gaux weic mv sienx Tin-Hungh mienh, daux gaux weic mienh buangh zuqc nyei sic nyei mienh. Mv baac mbuo buatc orqc, ninh hnangv nor daux gaux. Ninh gorngv ninh mv dingh liouh daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo maaih Singx Lingh daaih nyei cong-mengh caux heuc zoih, bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix. Longx jiex mbuo mv hiuv duqv mienh qiemx zuqc haaix nyungc, mv baac tov Tin-Hungh bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix. Meih mbuo yiem seix zaangc ziouc zoux puix Ziouv. Mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix mienh aah, mv haih ziangh puix Ziouv. Oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh za'eix nyei mienh se haih ziangh puix Ziouv, yaac zanc-zanc zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. Mv hiuv duqv Tin-Hungh za'eix, mv hiuv duqv Tin-Hungh waac, mv haih zoux horpc Ziouv nyei hnyouv, mv haih zoux puix Ziouv. Weic naaiv mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh, haih zoux nyungc-nyungc kuv sic, yietc zei hiuv duqv Tin-Hungh. Naaiv naaic ninh mbuo daux gaux nyei waac orqc. Mbuo daux gaux jiex hnangv nor weic mienh nyei fai orqc? Bun mienh haih maaih cong-mengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, bun mienh orqc yiem naaiv seix zaangc zoux puix Tin-Hungh, bun mienh yiem naaiv seix zaangc zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, bun mienh yiem naaiv seix zaangc zoux kuv sic, bun mienh yiem naaiv seix zaangc hiuv Tin-Hungh camv faaux. Tov Tin-Hungh longc ninh nyei njang-laangc nyei qaqv bun mbuo yiem nyungc-nyungc sic maaih qaqv henv jiez daaih. Meih mbuo ziouc maaih noic diev duqv maanc sic yaac njien-youh. Mbuo daux gaux bun mienh buangh zuqc sic haih diev duqv nyei fai? Fai gorngv mbuo kungx bun Tin-Hungh bun ninh mbuo duqv longx hnangv? Maiv gunv ninh mbuo sienx wuonv nyei orqc, mv norm jiu-baang sienx wuonv nyei jiu-baang. Baulo mv dingh liouh nyei daux gaux weic ninh mbuo. Baulo tov Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih Singx Lingh daaih nyei cong-mengh hiuv duqv Tin-Hungh za'eix. Fai gorngv maaih eix leiz gorngv orqc, bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, tong taux Tin-Hungh waac Ging-Sou. Maaih eix leiz gorngv bun Singx Lingh longc Tin-Hungh waac Ging-Sou daaih bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv zien leiz caux aav lamh zien nyei. Naaic gengh jienv gorngv yie gitv lungh ndiev naaic, hiuv duqv zien caux aav lamh zien naaic gengh jienv haic. Hiuv duqv zuqc caux aav lamh zuqc naaic gengh jienv haic yiem gitv lungh ndiev. Weic zuqc jaav leiz naaic ninh mv zunh nzengc jaav. Jaav nyei jauv naaic mv zunh nzengc jaav, mv baac aav lamh zuqc deix nyei. Maaih deix zuqc maaih deix jaav, mv baac mbuo zuqc hiuv duqv zuqc caux aav lamh zuqc, zien caux aav lamh zien nyei liuz bun mbuo haih simv nqoi. Weic jaav naaic mv zeiz zungv jaav nzengc. Njaaux jaav nyei mienh mv njaaux nzengc jaav orqc. Hiuv duqv hnangv haaix nor dorh Ziouv nyei waac daaih longc mbuo nyei, yiem mbuo nyei maengc nyei. Naaiv ninh gorngv eix leiz naaic, hnangv nor haih dorh Ziouv nyei waac daaih longc yiem mbuo nyei maengc, haih dorh mbuo nyei maengc daaih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Naaiv se sienx wuonv eix leiz naaic dongh naaiv orqc. Hiuv Ziouv nyei mienh cingx haih zoux puix Ziouv, zoux horpc Ziouv. Mv hiuv Ziouv nyei mienh mv haih zoux puix horpc Ziouv orqc, mv haih zoux horpc Ziouv nyei hnyouv, mv haih zoux kuv sic, mv haih zoux daaih bun mbuo hiuv duqv gorngv, bun mbuo nyei maengc naaic, bun mbuo gorngv mbuo hiuv Ziouv nyei mienh, gorngv mbuo mv hiuv duqv Ziouv naaic. Weic naaiv hiuv Ging-Sou nyei waac naaic gengh jienv gorngv bun mbuo orqc. Naaiv se ziangh jienv nyei jiu-baang nyei mbiuv orqc. Ziangh jienv nyei jiu-baang nyei mbiuv naaic, fai gorngv sienx Yesu nyei mienh, dongh maaih ziangh maengc doix-diuc Ging-Sou nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo ziangh mbuo nyei maengc doix-diuc Ging-Sou nyei waac. Liuz mbuo buatc taux zanc-zanc caux Ziouv maaih jiu tong, mv dingh liouh nyei daux gaux. Maaih deix mienh laaic duqv gorngv zanc-zanc nqipv jienv m'zing, mingh haaix dauh nqipv jienv m'zing, mv zeiz eix leiz naaic hnangv nor lorqc. Maaih eix leiz gorngv mbuo ziangh mbuo nyei maengc zanc-zanc yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo tengx mienh tov, mbuo yaac mbuoqc tov duqv horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo haiz maaih dauh mienh tov nyungc hnangv nor tov tengx mbuo tov mbuo mangc gaax, mbuo haiz mienh daux gaux jiex hnangv nor nyei fai? Mbuo haiz mienh butv baengc nor mbuo daux gaux mbuo tov dongh mbuo haiz oix ei mbuo nyei za'eix hnangv orqc. Mv zeiz ei Tin-Hungh za'eix hnangv nor. Mv dingh liouh nyei daux gaux se yietc nyungc mbiuv gorngv ziangh jienv nyei jiu-baang. Mbuo buatc taux nqa'haav laai nyungc mbiuv orqc. Nqa'haav laai nyungc mbiuv, da'cietv wuov nyungc mbiuv orqc, ziangh jienv nyei jiu-baang da'cietv nyungc mbiuv, hiuv duqv Ziouv nyei en-zingh. Da'cietv nyungc mbiuv orqc, laengz zingh Zaangc Diex. Ko^lo^si Sou 1 zaang 12 taux 14 ninh gorngv, Laengz zingh Zaangc Diex, weic zuqc ninh bun meih mbuo puix duqv caux ninh nyei mienh maaih buonc yiem ninh nyei njang-laangc nyei guoqv. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih buonc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh laengz jienv bun mbuo duqv tin-dorngh mi'aqv. Ih zanc mbuo mv gaengh duqv yiem hnangv, mv baac mbuo duqv mi'aqv. Zuov taux mbuo nzuonx seix fai Tin-Hungh daaih dorh mbuo, mbuo duqv yiem. Mv baac Tin-Hungh laengz jienv bun mbuo duqv mi'aqv. Tin-Hungh njoux mbuo leih ndutv hmuangx nyei qaqv, zuiz nyei qaqv orqc, mienv nyei qaqv, suiv bieqc ninh nyei Dorn hnamv nyei guoqv. Ninh Dorn hnamv nyei guoqv se tin-dorngh nyei guoqv. Ninh yiem hmuangv doic. Ninh nyei Dorn zuoqc mbuo nzuonx daaih se guangc mbuo nyei zuiz. Duqv Tin-Hungh zuoqc mbuo nzuonx daaih maaiz mbuo, guangc mbuo nyei zuiz. Weic naaiv oc, mbuo duqv mingh tin-dorngh mv zeiz weic mbuo zoux nyei gong, weic Yesu zoux ziangx nyei gong. Naaiv hnangv nor, mbuo zuqc maaih laengz zingh, fai gorngv maaih en-zingh se benx yietc nyungc mbiuv taux gorngv sienx Yesu nyei mienh. Sienx Yesu mienh naaic maaih en-zingh taux Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei en-zingh, zieqv duqv ninh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Naaiv benx yietc nyungc mbiuv, lengc jeiv nyei benx oc, ziangh jienv nyei jiu-baang nyei mienh nyei mbiuv fai gorngv juoqc setv naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo haaix zanc mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh, Tin-Hungh hnangv nor goux mbuo, hnangv nor dorh mbuo, mbuo la'kuqv naaic nor, mbuo buatc taux oc, weic zieqv duqv Tin-Hungh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo weic mbuo haih gorngv nor, jang yie jiez gorn yie gorngv oc, mbuo hnangv nor hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei fuqv longx gorx bun mbuo oc, weic zuqc mbuo haih zueiz jienv naaiv. Mbuo haih zueiz jienv naaiv naaic, Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo weic zuqc mbuo maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv jienv nyei, maaih deix 20 hnyangx ziouc daaih naaiv nzuonx seix mi'aqv. Weic Yesu zoux nyei gong, weic mbuo sienx ninh duqv yiem tin-dorngh nyei guoqv. Weic Yesu zoux nyei gong, ninh zuoqc mbuo, guangc mbuo nyei zuiz, dorh mbuo, zipv mbuo, suiv mbuo mingh oc, taux dongh ninh yiem nyei dorngx, bun mbuo maaih buonc yiem wuov tin-dorngh. Ziangh jienv nyei jiu-baang oix zuqc maiv dingh liouh nyei laengz zingh Ziouv nyei domh en-zingh. Ninh nyei en gengh longx haic. Weic naaiv mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh oc, weic zuqc ceng Tin-Hungh nyei en, weic zuqc ninh zoux nyei gong. Weic mbuo duqv Ziouv Yesu njoux mbuo leih ndutv mienv, leih ndutv hmuangx nyei qaqv, leih ndutv daic nyei qaqv, leih ndutv zuiz nyei qaqv. Ziouv nyei en za'gengh hlo haic, gauh hlo jiex mbuo hnamv duqv zaaic nyei. Ziouv nyei en naaic kungx gorngv laengz zingh gengh mv gaux orqc. Mbuo zuqc ziangh, mbuo zuqc zoux bun cing gorngv mbuo gengh laengz zingh. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en zingh orqc. Mbuo buatc taux mv deix naaiv ziangh jienv nyei jiu-baang nyei mbiuv. Yiem naaiv orqc, mbuo duqv juangc jienv buoqc zaangc duqv 20 hnyangx. Mbuo hiuv duqv Ging-Sou mengh nyei gorngv orqc, jiu-baang se sienx Yesu nyei mienh. Jiu-baang se sienx Yesu mienh. Mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou mengh nyei gorngv jiu-baang se sienx Yesu mienh, mv zeiz dorngx. Mv norm dorngx naaiv mbuo heuc Cross Point Mienh Baptist jiu-baang nor, mv guanh mienh daaih gapv zunv nyei naaiv hnangv. Jiu-baang se sienx Yesu mienh, mv zeiz dorngx. Jiu-baang naaic duqv Tin-Hungh njoux cuotv daaih nyei mienh. Yiem E^fe^so Sou 1 zaang 22 yiemc mengh nyei. Yiem Ko^lo^si Sou 1 zaang 18 yiemc gorngv duqv mengh nyei. Jiu-baang nyei qaqv naaic yiem Yesu daaih, mv zeiz gorngv yiem mbuo baamh mienh daaih. Matv^tai Sou 16 zaang 18 yiemc taux 19 yiemc bun cing gorngv jiu-baang nyei qaqv naaic yiem Yesu daaih. Jiu-baang nyei gorn-ndoqv naaic yiem Yesu. Mbuo buatc 1 Bide Sou 2 zaang 6 yiemc. Ging-Sou mengh nyei gorngv Yesu ganh liepc jiu-baang. Yiem Matv^tai Sou 16 zaang 18 yiemc, Yesu ganh paaiv gong bun jiu-baang mienh. Mbuo weic haaix nyungc orqc daaih gapv zunv orqc daaih benx mv guanh mienh heuc Cross Point naaiv orqc? Daan norm mbuox Cross Point naaic nuqv mienh mingh taux ziepc nzaangc jaax, nuqv bun mienh mangc buatc ziepc nzaangc jaax, buatc Yesu nyei, buatc Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Mv zeiz nuqv mienh mangc taux mbuo, mv zeiz mangc taux mbuo nyei jiu-baang, mv baac mangc taux ziepc nzaangc jaax, mangc taux Yesu zoux nyei gong. Hnangv yie loc gorngv nor, se gorngv mbuo haiz liuz doz, mbuo gorngv, Ov, gorngv duqv doz longx, fai mv yienc mbuo nyei maengc naaic, mv longx orqc. Yienc mbuo nyei maengc mbuo buatc longx dongh naaic aqv. Longx bun mbuo naaic weic zuqc mbuo haiz doz yienc mbuo nyei maengc. Weic mbuo oix ei jienv ninh nyei za'eix ziangh, ei jienv ninh nyei za'eix zoux. Yiem naaiv seix zaangc nor, nuqv mienh taux Tin-Hungh, nuqv mienh taux Tin-Hungh zoux nyei gong, nuqv mienh taux Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Jiu-baang se Giduc nyei sin. Sienx Yesu mienh aah, mbuo zuqc ei jienv Yesu zoux mbuo nyei m'nqorngv ziangh, ei jienv Yesu zoux mbuo m'nqorngv zoux yiem mbuo nyei maengc. Maaih hnangv yie gorngv nor, mv dungx la'kuqv taux jiu-baang nyei mouz deic. 20 hnyangx nor orqc, lauh jiex daaih naaic, mbuo benx Cross Point Mienh Baptist jiu-baang weic bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh. Yie mv oix bun mbuo haaix zanc la'kuqv naaic orqc. Zoux haaix nyungc mbuo gapv zunv orqc? Weic hiuv Ziouv, weic hnamv Ziouv, weic ei Ziouv nor, mbuo nzutv zunv daaih gorngv nangv nyei orqc. Mv baac naaic ndo gorn deix waac naaic, hiuv, hnamv caux ei Ziouv nyei mienh horpc zuqc juangc jienv buoqc zaangc ceng baaix Tin-Hungh, juangc jienv kuinx mienh daaih sienx Ziouv Yesu Giduc caux mbuo benx jiu-baang nyei hmuangv doic, juangc jienv dorh sienx Yesu nyei mienh nyei lingh wuonh hlo daaih yiem Ziouv nyei sienx fim orqc, hoqc ei Ging-Sou, taaih Ziouv caux sienx wuonv Ziouv nyei waac, juangc jienv liuc leiz Tin-Hungh nyei mienh zoux Ziouv Giduc nyei gong weic ceix Giduc nyei jiu-baang. Mbuo mv haih zueiz jienv mv zoux nyungc, mbuo zuqc maaih nyungc zoux yiem mbuo nyei maengc weic Tin-Hungh nyei. Hiuv Tin-Hungh nyei mienh, se gorngv hiuv Tin-Hungh nyei mienh, hiuv Tin-Hungh naaic maaih lamh hnamv nyei mienh, maaih lamh hnamv weic ei Tin-Hungh mienh. Mouz laanh jiu-baang mienh naaic, ninh mbuo mouz deic naaic oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh. Yiem Janx-Gikc waac hiuv naaic mv zeiz hiuv taux. Mv zeiz hiuv taux, oix zuqc hiuv duqv hiuv ei wuov nyungc aqv. Hiuv duqv seix jiex mueiz wuov nyungc. Mv zeiz hiuv taux hnangv. Weic naaiv Baulo ninh gorngv, yie kungx oix hiuv Giduc, yaac hiuv duqv bun ninh nangh daaih nyei domh qaqv, yaac maaih buonc caux ninh siouc kouv yaac hnangv ninh nor daic. Fi^lipv^poi Sou da'faam zaang da'ziepc yiemc. Dongh naaiv nyungc hiuv. Baulo ninh gorngv, yie nyei maengc nyei mouz deic naaiv nduqc nyungc naaic yie oix hiuv duqv Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo nyei jiu-baang oc, weic hiuv, hnangv Baulo gorngv nor, weic hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv Yesu Giduc, hiuv duqv ninh daic liuz nangh daaih nyei qaqv, hiuv duqv ninh zoux nyei gong, hiuv duqv ninh bun mbuo maaih buonc caux ninh siouc kouv, hiuv duqv gorngv ninh paaiv mbuo zoux nyei gong, yaac hiuv duqv gorngv ninh daic, mbuo yaac zuqc daic, maaih hnoi mbuo yaac zuqc nangh daaih. Hiuv duqv naaic oc, hiuv duqv mbuo sienx nyei. Mv daan hnangv, mbuo yaac zuqc hnamv. Hnamv Tin-Hungh, naaiv se jienv jiex wuov diuh lingc. Maaih dauh mienh naaic gaax Yesu oc, m'deix lingc ndongc naaiv camv, Ging-Sou naaiv lingc buangv nzengc, haaix diuh lingc jienv jiex oc? Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo caux ninh jiu tong, mbuo hnamv ninh nyei mienh. Jiu-baang nyei mouz deic se hnamv Tin-Hungh. Yesu gorngv oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, yaac longc nzengc qaqv hnamv Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh. Maako Sou 12 zaang 30 yiemc. Hnamv biux mengh yiem ei. Yesu gorngv se gorngv mbuo hnamv yie, mbuo ei jienv nyei lingc zoux. Mbuo buatc taux hnamv Tin-Hungh naaic benx hlo jiex diuh lingc. Weic naaiv mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic hiuv Tin-Hungh, mbuo gengh oix fim, hlo jiex nyei oix fim yiem mbuo nyei maengc naaic hiuv Tin-Hungh. Hlo jiex nyei lingc oc, yiem naaiv Ging-Sou naaic hnamv Tin-Hungh. Domh paaiv oc, yiem naaiv Ging-Sou naaiv se ei Tin-Hungh. Da'faam nyungc ei Tin-Hungh. Se gorngv jiu-baang mienh hiuv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh, ei jienv Ziouv nyei eix zoux. Yesu gorngv, meih mbuo hnamv yie ziouc ei jienv nyei lingc zoux. Yo^han Sou 14 zaang 15 yiemc. Mbuo buatc yiem Matv^tai Sou 28 zaang ninh gorngv, yie paaiv meih mbuo oc, weic zuqc hnyouv mingh gormx lungh ndiev. Domh paaiv naaic maaih biaa yiemc Ging-Sou oc. Domh paaiv nyei naaic, yiem Matv^tai, Maako, Lugaa, Yo^han Gong-Zoh, buonv-buonv maaih yietc yiemc Ging-Sou gorngv taux paaiv nyei oc. Domh paaiv bun taux mbuo ei jienv Ziouv waac. Mv daan ei Ziouv nyei domh paaiv nyei mienh, zunh kuv fienx nyei mienh, mbuox mienh taux kuv fienx, mbuox mienh zoux sai-gorx, njaaux mienh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, ei jienv Tin-Hungh waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Sienx Yesu mienh naaic, mbuo longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx benx jiez gorn hnangv oc. Ziemx wuom nyei leiz, nyanc singx hnaangx, hlo yiem Tin-Hungh, njaaux ninh mbuo ei nzengc Ziouv nyei za'eix. Mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv, meih mbuo se hnangv dang nor njang. Yiem hmuangx nyei lungh ndiev mbuo zuqc zoux dang. Yiem huv nyei lungh ndiev mbuo zuqc zoux nzauv. Yesu gorngv oc. Weic naaiv jienv gorngv bun mbuo sienx Yesu nyei mienh, yiem Cross Point jiu-baang bun mbuo jangx jienv gorngv oc, mbuo oix zuqc zoux ziangh jienv nyei jiu-baang. Mbuo oix zuqc maaih ziangh jienv nyei jiu-baang nyei juoqc setv. Maiv dungx hnangv Saaditc jiu-baang nor, benx daic nyei jiu-baang. Daic nyei jiu-baang oc, mbuo buatc taux daic nyei jiu-baang naaic, mbuo buatc taux, mv gunv gorngv ninh mbuo gorngv ninh mbuo ziangh jienv nyei, mv baac Yesu gorngv ninh mbuo daic mi'aqv. Mbuo buatc cing yie ih hnoi oc, mbuo buatc taux ziangh jienv nyei jiu-baang nyei juoqc setv, siec nyungc juoqc setv. Liuz nor mbuo mangc gaax mbuo ganh nyei jiu-baang benx ziangh jienv nyei jiu-baang fai? Mbuo zaah gaax mbuo ganh nyei jiu-baang oc, maaih mv deix juoqc setv nyei fai? Mv maaih mv deix juoqc setv nor, mbuo zuqc simv nqoi oc, hnangv Yesu gorngv mbuox Saaditc jiu-baang nor, meih mbuo ndaam mengh benx ziangh jienv nyei jiu-baang, mv baac mbuo se daic nyei jiu-baang. Naaiv naaic gengh mv hnamv taux corc Tin-Hungh gorngv taux mbuo nyei jiu-baang, Cross Point jiu-baang, mbuo zuangv hnangv Baulo gorngv nor, zuangv Ko^lo^si jiu-baang fai zuangv Saaditc jiu-baang, yiem Laauc Yaangh Sou da'faam zaang da'nyeic yiemc. Se gorngv mbuo hnamv taux mbuo nyei maengc nor, mbuo daaux nzuonx mbuo zuqc nyie daaih, mbuo zuqc fingv jiez daaih, zuqc henv jiez daaih. Zengc njiec nyei mienh, Ziouv gorngv mbuox Saaditc jiu-baang, zengc njiec nyei mienh, mbuo zuqc nyie daaih, fingv jiez daaih, henv jiez daaih, bun Tin-Hungh nyei waac zoux gong bun mbuo fingv jiez daaih, bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc fingv jiez daaih. Mbuo buatc yiem mbuo ga'hlen nyei mienh, buangh zuqc ziex nyungc, ninh mbuo namx hnyouv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc jorm hnyouv yiem Tin-Hungh. Maaih ziex nyungc mienh gamh nziex, mbuo zuqc kaux wuonv Ziouv. Maaih mienh mbungh mbienv mingh pien, mbuo zuqc yangh zaqc. Mbuo buatc taux oc, maaih mienh la'kuqv Tin-Hungh nyei en zingh, mv zieqv duqv Ziouv, bun mbuo maiv dungx la'kuqv Ziouv, zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. yiem mbuo nyei maengc, zuov taux Ziouv dingc ziangx nyei hnoi, dongh mbuo nzuonx seix nyei hnoi fai orqc, fai Yesu daaih da'nyeic nzunc daaih dorh mbuo, mbuo haih duqv caux ninh nyei wuov yietc liuz yiem nyei dorngx. Naaiv baamh gen se mv zeiz mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx. Naaiv norm baamh gen hnangv mbuo baaux nzung nor, naaiv norm baamh gen se mv zeiz mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx. Yietc liuz yiem nyei dorngx za'gengh yiem wuov tin-dorngh. Mbuo dauh dauh mienh yiem naaiv baamh gen nor, mbuo buatc taux maaih norm ziangh hoc Tin-Hungh dingc ziangx bun mbuo zuqc daic. Liuz mbuo mingh yiem haaix norm dorngx, so mbuo juangc jienv daux gaux, tov Tin-Hungh bun mbuo benx ziangh jienv nyei jiu-baang, maaih ziangh jienv jiu-baang zuqc setv. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou yiem naaiv Ko^lo^si. Ging-Sou naaiv Baulo gorngv taux mbuox ninh mbuo mv deix siec nyungc juoqc setv, gorngv taux gorngv ninh mbuo benx ziangh jienv nyei jiu-baang nyei juoqc setv. Zaangc Diex, yie mbuo yaac buatc taux Yesu donv taux Saaditc jiu-baang, ndaam mengh ziangh jienv nyei jiu-baang mv baac daic nyei jiu-baang. Yie mbuo ganh mangc mv cuotv, mv baac Ziouv meih mangc hiuv nzengc nyungc-nyungc, Zaangc Diex. Mv baac bun yie mbuo benx zingx nyei jiu-baang, benx ziepc zuoqv nyei jiu-baang, zaah yie mbuo ganh nyei maengc, dorh Ziouv nyei waac daaih corngh, dorh Ziouv nyei waac daaih zoux dang ziux taux yie mbuo nyei maengc. Liuz bun yie mbuo haih goiv hnyouv, haih henv jiez daaih, haih nyie daaih, haih fingv jiez daaih, haih jorm hnyouv yiem Ziouv, jorm hnyouv fu-sux Ziouv, jorm hnyouv hiuv duqv Ziouv, jorm hnyouv hnamv Ziouv, jorm hnyouv ei Ziouv oc, Zaangc Diex. Yaac tov Ziouv lengc jeiv goux jienv Ziouv nyei mienh. Yie laengz zingh Yesu Giduc daux gaux weic sienx ninh nyei mienh. Yaac fih hnangv nyei daux gaux weic Cross Point jiu-baang. Tov Ziouv goux jienv yie mbuo, beu jienv yie mbuo, Zaangc Diex, bun yie mbuo haih hingh jiex nyungc-nyungc dongh daaih seix yie mbuo, daaih nduov yie mbuo, daaih baeng yie mbuo nyei, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Ziouv nyei fuqv, meih nyei en goux jienv yie mbuo 20 hnyangx jiex daaih. Yie mbuo sienx gorngv Ziouv mv daan ih zanc goux jienv yie mbuo. Yie mbuo sienx gorngv mingh wuov hingv, nqa'haav hingv, mingh wuov douc, mingh wuov ndaangc hingv, Ziouv yaac fih hnangv nyei goux jienv yie mbuo. Yie mbuo bungx hnyouv Ziouv weic zuqc Ziouv benx ziepc zuoqv nyei Ziouv, mv goiv yienc nyei Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Zueiz jienv naaiv maaih ziex dauh ninh mbuo maaih orn-lorqc nyei yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv. Maaih deix taux naaiv daaih mv maaih orn-lorqc, mv baac Ziouv hiuv duqv ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Tov Ziouv ganh bun ninh mbuo hnangv Baulo tov nor, bun ninh mbuo maaih Ziouv nyei cong-mengh, haih hiuv duqv Ziouv liuz, bun ninh mbuo haih hnamv Ziouv, haih ei Ziouv yiem ninh mbuo nyei maengc. Yaac fih hnangv nyei maaih ziex dauh ninh mv duqv daaih wuov deix, Zaangc Diex, mv hiuv duqv weic haaix diuc. Mv baac mv gunv weic haaix nyungc baac Ziouv hiuv duqv nyei. Weic naaiv tov Ziouv ganh liuc leiz, liuc leiz ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo gauh haih hiuv duqv Ziouv, gauh haih hnamv Ziouv, gauh haih ei Ziouv oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.